Parau nō te ʻētētē, mea hoa here mā, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō ʻa mahana toru, 26 nō teie ʻāvaʻe nō tiunu i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Terā mai te mau upoʻo parau i tāpeʻahia mai nō teie pō. ʻUa tupu te parau i faʻahitihia e Macron i te matahiti 2021 ra, ʻua ʻiritihia te ʻūputa nō te pare o Vincennes i Paris i teie mahana nei, pū i reira tō te nuʻu haʻaputuraʻa i te mau parau tahito nō te tāmatamataraʻa ʻātōmī o tei tupu i Pōrīnetia nei. Te pae nō te oraraʻa poritita i Mahina, ʻua tomo haere ʻo Tevahiatua Bordes nō te tāvini huiraʻatira, e mono teie nō Steve Chayou, nā roto i te mau ʻutuāfare nō te ʻōpereraʻa i tā rātou tīteti māʻitiraʻa. E i Faʻaʻā, ʻua tiʻa atoʻa mai Pascal Haiti Flosse nō te tāpura ʻĀmui Tātou i te pae purōmu nō te ʻōpere atoʻa i tā rātou tīteti māʻitiraʻa. Piti tiʻa nō te tāvini huiraʻatira tā tātou e fāriʻi mai i roto i teie veʻa, Steve Chayou e horo atu i roto i te tuhaʻa piti, e te mono o Temataʻi Le Gayic, ʻoia hoʻi ʻo Rahiti Buchin, horo atu i roto i te tuhaʻa hōʻē. Tē piri mai ra te tataʻuraʻa ʻori e hīmene i niʻa i te tahua Toʻatā nō teie pō, e tāpeʻa mai tātou i te parau nō te tārava Tuhaʻa Pae a te pupu tamariʻi Tuhaʻa Pae, rātou e noho ra i Mahina. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou, ʻua faʻatupu ʻo Macron i tāna parau i faʻahiti i roto i tōna tere i Pōrīnetia nei i te matahiti 2021 ra, ʻoia hoʻi te ʻiritiraʻa i te ʻūputa nō te pū i reira te haʻaputuraʻahia te mau parau tahito nō te tāmatamataraʻa ʻātōmī i Pōrīnetia nei, ʻua ʻiritihia teie pū i teie poʻipoʻi nei i roto i te ʻoire nō Paris, te reira teie nei mau haʻaputuraʻahia teie mau parau tahito nō te tāmatamataraʻa ʻātōmī, tumu parau teie haʻapaʻohia mai Aroma Teriʻitehau, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e te pupu ʻohipa e rave ra i te fenua Farāni. Tei te pare nō Vincennes tātou i te tomoraʻa o Paris. I reira te mau puʻe parau tahito a te nuʻu e haʻaputuhia ai. Mau puʻe parau tahito nō roto mai te nuʻu i te tau o te CEP. I te tahua i raro mai, piri i te tauatini ʻāfata, 165,000 rahiraʻa puʻe parau tahito, mau puʻe parau o tā te mau ʻaivānaʻa pāpaʻi veʻa, mau huru taʻata atoʻa, e fāriʻihia e haere mai e tuatāpapa. I roto i teie vāhi, ʻua tāpeʻa-noa-hia te mau puʻe parau e fāriʻihia e te mau taʻata e haere mai e tuatāpapa. Mea tāmoni ʻore, e te tahi, mea tītauhia te parau faʻatiʻa, tei niʻa ia i te fāito 60 i niʻa i te 100, e 40 i niʻa i te 100, ʻo te toe ʻaia. Mau puʻe parau tahito e teie mau hōhoʻa patahia i te 20 nō tiurai 1966, tau mahana riʻi noa i muri i te harururaʻa paura ʻātōmī mātāmua roa i Moruroa. Mau puʻe parau teie ʻo tei tītiʻahia, ʻiritihia vetahi ʻo tei faʻahiti i te hāmaniraʻa o te paura ʻātōmī. Cinq documents ont été retirés au titre de l'article 213.2. Mea iti roa rā teie mau puʻe parau e vai huna noa nei. 99% du E 99 i niʻa i te 100 o teie mau puʻe parau e fāriʻihia te mau taʻata atoʻa e haere mai e tuatāpapa. E mai te peu tē vai nei te tahi mau puʻe parau e mea ʻōpanihia, e nehenehe ia e ani i te hōʻē parau faʻatiʻa, faʻatae i te aniraʻa i roto i te hōʻē tōmite, e nā teie tōmite e hiʻopoʻa, e tano ānei e pūhara, ʻaore rā ʻaita. ʻAita te taʻatoʻaraʻa o te mau parau tahito a te nuʻu i haʻaputuhia i ʻō nei. Vetahi, tei roto noa i te pū ʻohiparaʻa a te hau, ʻia tupu noa atu te hōʻē haʻavāraʻa. ʻĀreʻa, nō te ʻaufauraʻa te feiā i roʻohia i te maʻi, mea taʻa ʻē roa ia. Te mau ʻutuāfare ʻo tei roʻohia i te maʻi, te viʻiviʻi ʻātōmī te tumu. Eʻita rātou e faʻataʻa i tā rātou mau aniraʻa i te piha ʻohipa a te hau nō te pārururaʻa, e faʻatae rā i pihaʻi i te SIVEN. E nā te SIVEN e tuatāpapa te tereraʻa ʻohipa. Te tahi taime, e nehenehe te SIVEN e ani te mau haʻamāramarama i te piha ʻohipa pārururaʻa a te hau. Tē hope nei te tītiʻaraʻa o te mau puʻe parau tahito a te nuʻu, ʻōmuahia mai i te matahiti 2021. 40 tiʻahapa ʻāfata e toe nei, e hope roa i te hopeʻa o teie matahiti nei. I te tahi parau poto nā tātou, tē faʻaara mai ra te au pupu e pāruru ra i te mau haʻapiʻi tamariʻi i te fenua nei, e tupu te tahi faʻaearaʻa ʻohipa nā rātou ananahi, e mahana maha te tumu nō tā rātou iho ā ia moni faʻatuhaʻaraʻa, nō reira e riro te tahi mau fare haʻapiʻiraʻa i te ʻōpanihia, nō te tahi mau haʻamāramaramaraʻa hau roa atu, haere noa atu i niʻa i te tau natirara a Tino TV. Terā hoʻi mā, tē ʻiriti ra tātou i te taime tā tātou ʻāpī nō te māʻitiraʻa ʻiriti ture. Hou tātou ʻa fāriʻi mai ai i tā tātou manihini mātāmua ia Steve Chayou, haere ra tātou i te ʻoire nō Mahina, inaha i teie poʻipoʻi ʻua tomo haere ʻo Tevahitua Bordes, ʻoia te mono o Steve Chayou, nā roto i te mau aroā nō Mahina, nō te fārerei, haʻamāramarama atoʻa i te huiraʻatira i niʻa i te faufaʻa nō teie māʻitiraʻa, e te tiʻaraʻa o te mau ʻiriti ture, taime atoʻa nō te tītau i te taʻata ʻia haere māʻiti i te hatuaraʻa mātāmua e tupu i teie mahana māʻa i muri nei. Tumu parau teie, haʻapaʻohia mai David San Bennett. 25 matahiti tō Tevahitua i teie mahana. ʻUa paʻari ʻoia i roto i te pupu tāvini huiraʻatira, tē tiʻa mai ra ia i teie mahana ei mono nā Steve Chayou i roto i te piti o te tuhaʻa o te hororaʻa ʻiriti ture i te fenua nei. ʻO te hauhia vau i roto i te tāvini huiraʻatira mai te tamariʻiraʻa mai tae roa mai teie nei. E, nō reira, e tae hoʻi te hōʻē faito matahiti, tē vai ra hoʻi ra terā hiaʻai i roto iā ʻoe, e pūpū iā ʻoe, nō tō ʻoe nūnaʻa, nō tō ʻoe fenua. I te reo o Tevahitua Bordes, ʻua riro nā ʻiriti ture e toru atoʻa nō roto mai i te tāvini huiraʻatira i te rave māite i tā rātou tāpura ʻohipa i roto i nā piti matahiti i rāterehia mai rātou. E tiʻa ia iā rātou ʻia pārahi faʻahou ia i niʻa i te tiʻaraʻa ʻiriti ture. ʻUa rave rātou i te mau ʻohipa faʻahiahia roa nō tō tātou fenua. E nō reira, mea faufaʻa roa ʻia faʻahoʻi atu rātou i niʻa i te pārahiraʻa, nō te mea, ʻia ʻore anaʻe e tūʻati nā reo e toru, e tararā te reo, e paremo rātou i roto i terā ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, e 577 ʻiriti ture i te fenua Farāni. E mai te mea ra ē tē hiti māhuta nei te taʻata e fārerei nei, e fāriʻi nei iāna, nō tōna hoʻi ʻāpī, tē tupu māite nei rā te mau fārereiraʻa tāuʻa parau, feruri, faʻatae i te mau ʻōpuaraʻa i niʻa i te faito, te tautoʻoraʻa ia a teie nei taureʻareʻa nō Paea. ʻA, mea ʻāpī roa, mea nāhea paʻi ʻoe e amo ai terā tuhaʻa ʻohipa. Tāʻu pāhonoraʻa i terā mau taʻata. E parau mau hoʻi ē, e taʻata, e taureʻareʻa ʻāpī vau. Teie nei, pinepine tātou i te faʻaroʻoraʻa atu, ʻua tae tātou i te tau nō te hinaʻa paʻari. Tōna auraʻa ra e faʻaʻāpī i te mau mea atoʻa. ʻOia atoʻa te tahi tuhaʻa te parau nō te poritita, e tano ia tātou i faʻaʻāpī, faʻaʻāpī i te toto. ʻEiaha nō te tīahi atu i tā tātou mau metua, e aro atu. I teie pō i te fare tūʻaro nō Mahina, tītauhia te nūnaʻa e haere rahi mai i te parauparauraʻa i faʻanahohia mai e te pupu tāvini huiraʻatira nā te tuhaʻa piti. Terā te taime tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini mātāmua ia Steve Chayou nō te tāvini huiraʻatira, e tiʻa teie hororaʻa i roto i te tuhaʻa piti, te auraʻa, mai te ʻoire nō Mahina, Hitiʻa o te rā, Taiʻarapu Hitiʻa, e Taiʻarapu Toʻoʻa o te rā, Tevaiuta, Papara Paea, haere roa i Tuhaʻa Pae mā. Steve, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na i tō tāua nei fārereiraʻa, e tē hinaʻaro atoʻa atu nei au e faʻatae atu te tāpaʻo aroha i nā poro e varu nō tō tātou nei fenua, e teie hoʻi rā mau nūnaʻa e pārahi nei i roto i nā hiro e pae, ʻia ora na. E Steve, e vau faʻaroʻo aʻe nei tāua, e tupu te faʻaearaʻa ʻohipa a te mau haʻapiʻi tamariʻi ananahi, terā te tahi tumu parau faufaʻa, nō te mea i niʻa i te parau nō te faʻatuhaʻaraʻa teie ia tā rātou e aro ra, terā te tahi tumu parau faufaʻa e nehenehe e taʻitaʻi atoʻa atu i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture. Pāpū maitaʻi, ʻua haʻamata aʻe na mātou i roto i nā ārea piti matahiti i riro mai mātou ei ʻiriti ture i te tuatāpaparaʻa i taua tumu parau ra. ʻUa fārerei aʻe na mātou te mau aupupu pāruru ʻohipa nō te tururaʻa ia rātou i niʻa i te ʻohipa tiʻa ʻore tei ravehia i niʻa ia rātou, i niʻa i te parau ia nō te moni faʻatuhaʻaraʻa, ʻaita i tuia i niʻa i te hōʻē taʻata rave ʻohipa a te hau farāni i ʻō nei, i Tahiti nei, i te fenua nei, e tae noa atu i te fenua farāni, ʻaita roa te hōʻē tūʻatiraʻa, nō reira teie tumu parau ʻo tei riro nei ei tumu parau rū atoʻa terā nā mātou, mai te peu e tiʻaturi faʻahou mai tō tātou nūnaʻa ia mātou toʻotoru atoʻa. Steve, ʻua amo mai na ʻoe i teie tiʻaraʻa piti matahiti i teie nei, i teie mahana tē horo faʻahou ra ʻoe nō te aha, e aha te tumu? E aha te tumu, nā mua roa, ʻua ʻite tāua e te faʻaotiraʻa haʻapaʻoraʻa ʻore, e te faʻaotiraʻa ʻōtahi tā te peretiteni Macron i rave. Tē nā ʻō mai ra paʻi te ture ia tātou ē, tei roto i te rima o te nūnaʻa i te mana hope. E tē tāhapehape nei te ture farāni, te ture farāni, nō te mea ʻua ʻite atoʻa tāua ē, maoti te hiaʻai o te hōʻē noa aʻe taʻata i te ʻōfatiraʻa ia i te faʻaotiraʻa mana hope tā te nūnaʻa i faʻaoti ʻa piti matahiti noa i teie nei. Nō te faʻahaʻamanaʻo noa atu ia tātou ē, teie tiʻaraʻa ʻiriti ture, e haere ʻōna i niʻa i te pae matahiti. Piti matahiti rāterehia mai mātou, ʻua ravehia i te tahi mau ʻohipa tei maraʻa ia mātou, e nō reira, tītauhia e faʻahaere te reira mau ʻohipa i tōna hopeʻaraʻa, ʻia au te tiʻaturiraʻa tā te nūnaʻa i hōroʻa mai i roto i tō mātou rima piti matahiti teie nei. Steve, e aha te tahi mau ʻōpuaraʻa ture ʻo tā ʻoe e tuʻu atu i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture i te fenua farāni, e aha te faʻanahoraʻa nō muri mai? Te mau ʻōpuaraʻa ture, tē vai ra hōʻē ture tei haʻamanahia maoti e au i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, teie hoʻi ia ture ʻo tē haʻafaufaʻa anaʻe i te parau nō te mau reo tumu o te fenua nei i roto i te mau fenua ʻaihuʻarāʻau. ʻIa ʻite mai tāua i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture mātou i ora mai, ʻaita e pae rahi pāpū. Hutihuti noa te manaʻo e ʻaro noa, e ʻaro noa, e ʻaro noa. Tītauhia i te ʻaravihi o te ʻiriti ture nō te haere e tānao mai te tahi atu ā mau ʻiriti ture, ʻia roaʻa mai te tahi pae rahi, nō te māʻiti i taua ture ra ʻo tā mātou toʻotoru i amo, nō te haʻamaitaʻi i te parau nō te mau reo ʻaihuʻarāʻau, te ʻohipa ia tā mātou i rave i roto i terā nā ārea e piti noa matahiti. Steve, e aha tā ʻoe pūʻohuraʻa i roto paʻi i terā e piti matahiti ʻo tā ʻoutou i rave mai, nō te mea te rahiraʻa o te mau tiʻa i horo atoʻa ra, tē parau ra rātou, ʻaita hōʻē ʻohipa maitaʻi i ravehia mai ʻoutou. E, ʻua ʻite tāua e tau poritita te reira, e tau poritita anaʻe e hue noa hoʻi ia pauroa te mau parau e ʻaita e haʻapaʻoraʻa, te mea tā mātou e parau nei, te mea faufaʻa tā mātou e parau nei, tītauhia ʻia mana anaʻe mai te mau ʻiriti ture, ʻia faʻaea ʻōtahi noa, ʻia hōʻē noa nā ʻiriti ture toʻotoru atoʻa, ʻeiaha terā, ʻia oti anaʻe te māʻitiraʻa e purara, e ʻouʻa atu i te tahi, te tahi pae. Te vāhi e te vāhi, e faʻahiahia i roto i te tāvini huiraʻatira, i mana mai nei mātou toʻotoru, i vai na mātou toʻotoru i roto i te hōʻē noa aʻe pupu, e rave ʻāmui te ʻohipa ʻōtahi, nō te faʻatāvevoraʻa ia i te parau nō tō tāua nūnaʻa i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, i roto i terā rahiraʻa 577 ʻiriti ture, mea faufaʻa, ʻia ʻōtahi maitaʻi te reo nā ʻiriti ture toʻotoru atoʻa ʻo tā mātou ia e tuʻu faʻahou atu nei mātou i mua i te aro o te nūnaʻa. Mai te peu e manuia faʻahou mai Steve i teie paʻi māʻitiraʻa, e aha te tahi ʻohipa mātāmua, ʻaore rā mau ʻōpuaraʻa mātāmua tā ʻoutou e taʻitaʻi atu i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture? ʻUa ʻite tātou e tē faʻaroʻo atu nei au i roto i tā tātou nei faʻanahoraʻa, ʻua ʻiritihia i te mau parau huna. Te tahi tuhaʻa o te mau parau huna nō roto i te parau ʻātōmī. ʻUa ʻite mai tātou, ʻua haʻamau, ʻua roaʻa ia mātou i roto i terā ārea piti matahiti, te haʻamau mai te tahi tōmite, parauhia paʻi tōmite tītorotororaʻa, ʻo tei niuhia i niʻa i te parau o te paura ʻātōmī, ʻia haere tātou e naonao i te parau mau, tei tāhuna noa hia e te nūnaʻa māʻohi. E aha te tahi mau parau tei roaʻa mai mai roto mai teie nei tōmite tītorotororaʻa, ʻoia hoʻi ʻua tiʻa mai te tahi mau tiʻa faʻatere tahito i mua ia mātou, nō te parauraʻa ia mātou ē, ʻua ara aʻe na hoʻi mātou i te parau o te viʻiviʻi o tā mātou paura ʻātōmī hou mātou e tae mai ai i tō ʻoutou nei fenua, te reira, mea pāpū maitaʻi, tītauhia i taua tāpura ʻohipa ʻia faʻahaere roa ʻoia i tōna hopeʻaraʻa. Tē rave mai te mau tāʻatiraʻa i tā rātou tāpura ʻohipa, tē rave atoʻa nei te mau ʻiriti ture i tā tātou nei tāpura ʻohipa, ʻia rave ʻōtahi e teie nei ʻohipa, ʻeiaha nō te maitaʻi nō te hōʻē pupu poritita, nō te maitaʻiraʻa o te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa māʻohi tē faʻaruru nei i te maʻi ʻātōmī. Taʻa noa atu paʻi te parau nō te ʻātōmī, ʻua haʻamanaʻo atoʻa ʻoutou i te parau nō te mau taʻata e ora ra i te mau fenua haʻehaʻa, Tuamotu mā, ʻia tupu noa atu te nanuraʻa o te miti. Pāpū maitaʻi, tei roto pauroa, ʻia faʻahiti anaʻe tātou i te parau nō te ʻātōmī, parau mau tē vai ra hoʻi ia te mau maʻi ʻātōmī, e te tāpura o te mau maʻi ʻātōmī tei ʻitehia e tātou, tītauhia tātou ʻia faʻaʻano atu ā i te mau maʻi e tāpurahia i teie nei tāpura, tītau atoʻa ia ʻia hiʻo maitaʻi atoʻa i te mau miti faʻaʻī, nā reira noa atu vau i te parau, ʻo tē nehenehe e fārerei atu i teie nei mau motu naʻinaʻi, nō roto mai i te Tuamotu. Pauroa te reira mau parau e natinati nei i niʻa i te parau o te ʻātōmī ʻo tē hōpoi nei te fifi i roto i tō tātou nei fenua, tei roto pauroa o tā mātou ia e hinaʻaro e tuatāpapa hope roa mai te peu tiʻaturi faʻahou mai tō tāua nūnaʻa i nā ʻiriti ture toʻotoru atoʻa nō tō tātou nei fenua. Steve, ʻua ʻite tātou, teie mahana ʻua tāpiri te mau pupu ʻōtōnōmī, ʻo Nicole Sanquer, tē horo atu i roto i te tuhaʻa toru, ʻaita te reira e haʻafifi ra ia ʻoe. ʻAita vau e haʻafifi nei, nō te mea ʻo mātou hoʻi te tāvini huiraʻatira, e tiʻa nā niʻa i te tāvini huiraʻatira, ʻaita mātou i tūruʻi nei i niʻa i te pūai o te tahi atu ā mau pupu. Te mea rā tāʻu i ʻite nei i roto i teie nei mau taeaʻe tuahine i vai nei i mua ia tātou ē, ʻua ʻite te nūnaʻa taʻatoʻa ē, i teie mahana maoti teie nei māʻitiraʻa manaʻo ʻore hia, tupu faʻahou nei te faʻaipoiporaʻa i roto ia rātou, e ʻua ʻite pāpū atoʻa tātou, e te nūnaʻa pāʻatoʻa i muri riʻi mai na i teie nei māʻitiraʻa ʻiriti ture, e parari faʻahou ā teie nei faʻaipoiporaʻa tā rātou, ʻo tē tāmata noa nei nō te vāvāhi i te tāvini huiraʻatira. Tātou tō te tāvini huiraʻatira, i vai na tātou, e vai noa, e vai noa ai nō a muri mai. Steve, e aha te hiaʻai nō roto mai i te huiraʻatira ʻia faʻatupu anaʻe paʻi ʻoutou i tā ʻoutou mau paraparauraʻa? Te hiaʻai tō tātou nei nūnaʻa i roto i tāʻu mau paraparauraʻa, ʻoia hoʻi tō rātou māuruuru ʻore raʻa i te ʻōfatiraʻa, te faʻaotiraʻa a Macron, nō te mea ʻua ʻite tāua ē, taʻa ʻē noa tō tātou i te fenua nei, ʻua tupu i te fifi, te huehueraʻa i roto i te hau repupirita taʻatoʻa ē, ʻaita tātou e ʻite nei e aha te parau nō te ananahi, maoti te faʻaotiraʻa o teie nei peretiteni. Te mea ia tā rātou e faʻaitoito noa nei ia mātou, ʻia faʻahope roa i tā mātou nei tāpura ʻohipa. E 40 tetoni e toe ra tāua, e Steve, nō te aha e tītauhia te huiraʻatira e māʻiti ia ʻoe i teie hatuaraʻa mātāmua? Te faufaʻa, hoa here mā, o teie nei māʻitiraʻa, ʻoia hoʻi, ʻia faʻahaere tātou i tā tātou nei tāpura ʻohipa i mua. Mātou tō te tāvini huiraʻatira nei, ʻaita mātou e taui, i vai na mātou i roto i te hōʻē pupu poritita, ʻaita te ʻaveiʻa i taui, ʻaita te mau pereraʻa i tupu i roto ia mātou ē, nō teie nei māʻitiraʻa. Te mea tāʻu e tuō atu nei i tō tātou nei nūnaʻa ē, ʻa tiʻaturi mai i tā tātou mau ʻiriti ture nō te faʻahaereraʻa i tā tātou nei tāpura ʻohipa i tōna hopeʻaraʻa, e i muri mai tātou e fārerei faʻahou ai, nō te haere mai e vauvau i mua ia tātou, e aha te mau ʻohipa tā mātou i rave, e te mau ʻohipa tei ʻore i maraʻahia i te rave. Māuruuru maitaʻi e Steve Chayot, nō tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa, ʻaita atu tā mātou e parau e faʻaitoitoraʻa ia i roto i te māʻitiraʻa e fātata mai ra. Māuruuru maitaʻi. Terā hou tātou ʻa fāriʻi mai i te piti o tā tātou manihini, haere tātou i roto i te tuhaʻa toru inaha i teie poʻipoʻi, ʻua hinaʻaro atoʻa te tiʻa nō te tāpura ʻāmui, ʻāmui tātou ʻo Pascal Haiti Flosse, e haere fārerei atoʻa i te huiraʻatira e pārahi ra i roto i te ʻoire nō Faʻaʻā, ʻua tiʻa ʻoia e tōna mau rima turu i te hiti porōmu e te reira, nō te ʻōpere atoʻa i tā rātou tīteti, e nō te tūraʻi atoʻa te taʻata i haere mai, e māʻiti i teie hatuaraʻa mātāmua, i rotopū ia rātou Esther Paro Cordet. Maʻiri i te hora 5, tē faʻaineine ra te pupu Autonomie. Nō te tiʻa faʻahou i teie faʻaʻohuraʻa nō Faʻaʻā, piri noa ia Papeʻete. ʻO tā te mau pupu poritita i faʻariro roa ei vāhi tāhiriraʻa reva i te mau māʻitiraʻa rarahi. Te reva tārona e te ʻōpereraʻa i te mau parau fafau, nō te piʻi ia i te feiā māʻiti e pātoʻi i te tiʻamāraʻa. Te reira i roto i te ʻoire o Oscar Temaru, e ʻere i te mea ʻōhie. Mea pāpū, tei roto tātou ʻoire mea pū o tāvini, Faʻaʻā ia. Mātou tei roto mātou, roto te mea, i tāpuni noa ia Farāni, haʻatupu te tahi mau ʻohipa, e tae atu e tātou nei ki te tiʻamāraʻa, mai te mau mahana i teie nei. E faʻaroʻo mai rā rātou, e faʻaroʻo mai. Te mahana i fōtaui. ʻAita nei tātou, ʻaita nei mātou nei, ʻaita nei nūnaʻa hinaʻaro taui, ʻa ʻohipa rātou ia. Mai iāʻu hinaʻaro vau taui, taui roa. E mahana ʻoaʻoa teie nō mātou, haere mai e tāhiri i tō tātou reva, te reva peut-être e manuia mai, ʻaita nei, mea faufaʻa itoito. ʻUa hiti te mahana, tē aroha nei ʻo Pascal Haiti Flosse i tāna mau mero turu. Votez Pascal Haiti, monsieur. Te teʻoteʻoraʻa rahi ia te tiʻa nō ʻāmui tātou, ʻia upoʻotiʻa mai i mua i te député Mereana Reid Abelo nō te tāvini huiraʻatira i Faʻaʻā. E, ʻua ʻite vau, ʻaita hoʻi ia te Autonomie e ʻere nei, tē ani nei au tō Faʻaʻā, ʻa tauturu mai, nō te mea nā ʻoutou, i ō ʻoutou te mana, nā ʻoutou haʻatupu te taui i teie mahana maʻa e tupu nei, nā ʻoutou, mai mea hinaʻaro tātou, mai terā, terā hoʻi ia tā ʻoutou i terā, tē haere nei tātou i roto hōʻē poritita i te ʻaore. Tē horo nei ʻo Pascal Haiti Flosse i Faʻaʻā, Punaʻauia e i Raromataʻi mā, mai te mau tiʻa poritita atoʻa, tē hinaʻaro nei ʻo ʻāmui tātou e haʻamāmā te moni hoʻo o te oraraʻa. Tē teretere hoʻi vau nā roto teie aroā o Faʻaʻā, tāʻu e ʻite ra te fifi o Faʻaʻā, i Papeʻete, i te Tuamotu, te fenua ʻEnana, te mea i viʻi tātou i Pōrīnetia, te fifi, terā hoʻi te fifi tō rātou, tō rātou oraraʻa, te hoʻoraʻa o te oraraʻa, e ʻaita e ʻohipa. Terā, terā, terā te manaʻo, tūʻati hoʻi ia terā mau manaʻo, mai terā mau taʻata e ora nei i tōna motu ra. E faʻaea noa ʻo Pascal Haiti Flosse i Faʻaʻā i teie pō, nō te faʻatupu i tāna rururaʻa huiraʻatira. E tē fāriʻi ra tātou i te mono o te mataʻi Le Gaec, ʻoia hoʻi ia Rahiti Buchin, e horo ra i roto i te tuhaʻa hōʻē te auraʻa, mai Moʻorea, Maiʻao, Papeʻete, Pīraʻe, ʻĀrue, Tuamotu e Maʻareva mā, haere roa i te henua ʻEnana mā. Rahiti, ʻia ora na. ʻIa ora na maitaʻi tō tāua fārereiraʻa i teie ruʻi, e māuruuru maitaʻi nā poro e hā o te au Māʻohi Nui e faʻaroʻo mai ra ia tāua. Rahiti, nō te mau taʻata paʻi ʻo tei ʻore e mātau iā ʻoe, ʻo vai teie taʻata ʻo Rahiti Buchin? E haʻapoto noa atu vau i te manaʻo, te parau o tō tātou fenua, te pārururaʻa ia te fenua, te māʻohi i roto i tōna tiʻaraʻa māʻohi, te parau o te reo, te parau o te iho, te parau o te tāʻere māʻohi, teie riʻi noa tumu nui e arataʻi nei tōʻu oraraʻa tōtiare, tōʻu oraraʻa pae ʻau o te ʻohipa, e E teie mau tumu parau atoʻa e tāʻu e pūʻoi atu i roto i teie faʻanahoraʻa hororaʻa tēpute. Rahiti, i te taui mātāmua o tei tupu i te matahiti 2014 ra, tō ʻoe tomoraʻa i roto i te tāvini huiraʻatira, nō te aha? Nō te aha, nō te mea e tiʻa hoʻi te taime, e rave mai te taʻata tātaʻitahi, e tiʻa mai te taʻata tātaʻitahi i niʻa, nō te faʻaʻite mai i tōna manaʻo, e hōroʻa i tōna manaʻo, e rave te ope, e ope atu. E taua matahiti ra, ʻua manaʻo au e, ʻua manaʻo vau e ʻua navaʻi. E tiʻa ia tātou e, ʻia ʻiriti te parau, ʻia matara te parau, e maoti te taui i tupu i taua matahiti ē, i matara ai te parau, e te ʻāparauraʻa i roto i tō tāua nūnaʻa. Rahiti, ʻua horo atoʻa na ʻoe, i roto paʻi i te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire i te ʻāvaʻe i te matahiti 2008 ra, muri mai, ʻaita tō ʻoe parau i faʻaroʻo-faʻahou-hia i roto i te oraraʻa poritita, e aha te tumu? ʻUa vai noa vau i roto i teie pupu, tāvini huiraʻatira. ʻAita ʻua haʻapae vau te oraraʻa poritita. ʻAita rā e te mau fā o tō oraraʻa i taui iti noa aʻe. ʻUa māʻiti au e rave mai te ʻāveiʻa o te oraraʻa tōtiare, rave ra te ʻohipa. E teie mau fā i arataʻi mai tō oraraʻa, te fā noa e tāʻu e tāpeʻa mai. E tōʻu hoʻiraʻa i roto i te ʻohipa poritita, tō mau fā noa nei ā e arataʻi mai teie faʻaotiraʻa. Rahiti, mai tā ʻoe i faʻahiti iho ra i rauʻa ra, tā ʻoe e pāturu ra i te parau nō te pārururaʻa i te ʻaru tei māreva, te hīroʻa tumu o tō tātou fenua, te parau nō te reo. Nō te aha ʻoe i tāpiri i te pupu Heʻura Les Verts, teie tā rātou ʻaroraʻa, te pārururaʻa i tō tātou ʻaru tei māreva? Tē faʻatura nei teie taeaʻe ʻo Jacques Briand e hoa rahi teie. Te tumu mātāmua ʻua turu vau, teie nā tēpute toʻotoru, te parau ia nō te ʻohipa. Te ʻohipa tā rātou i rave, i roto i terā taime poto, piti matahiti. Te parau tā rātou i, te ʻohipa tā rātou i rave i niʻa i te parau nō te pārururaʻa i tō tātou fenua, nā roto i te tōmite tītorotororaʻa i te paura ʻātomi, nā roto i te pārururaʻa i tō tātou reo, nā roto i te mau faʻaotiraʻa, te mau ture i manahia nō te haʻapiʻiraʻa i tō tātou reo, i roto i te haʻapiʻiraʻa tōroʻa faʻaʻapu ānei, e te vai atu ra. E te parau o te pārururaʻa i te māʻohi, e tōna tiaraʻa, i niʻa i tōna iho fenua. Te tumu ia i faʻaoti au, e turu maitaʻi. Te piti o te tumu ʻua faʻaoti atoʻa vau e turu teie taureʻareʻa o te Mataʻi a le GAEC. Nā mua mai te mea te taime ʻa māʻitihia ai ʻoia ei tēpute, e te taime ʻua amo mai ʻoia i terā tiaraʻa, ʻua turu maitaʻi ʻōna i te parau o te pārururaʻa i te fenua o Moʻoreʻareʻa. E ʻua turu mai mā te pārahi piho ia mātou, ʻua turu mai mā te ʻāparau ia mātou, e ʻua turu mai mā te rave i te tahi mau faʻanahoraʻa pāpū, nō te turu maitaʻi tā mātou ʻaroraʻa i niʻa ia Moʻorea, e ʻua māramarama maitaʻi te taureʻareʻa, e tae noa atu terā e piti ʻiriti ture, nō te tuhaʻa piti e te tuhaʻa toru, tēnā ʻohipa e tupu nei i Moʻorea, i te mea nei i Pētau, e parau faufaʻa roa teie nō te mea e ʻere te ʻohipa e tupu noa i Moʻorea, e tupu atoʻa i te henua ʻInana, i te Tuamotu, e i Tahiti, i Tahiti nei e Moʻorea. Te auraʻa, Rahiti, mai te peu noa atu e manuia faʻahou mai, e tūraʻi ia teie nei tumu parau, ʻia faʻaroʻohia mai, ʻia manuia ʻōna. E tano e tūraʻiraʻi faʻahou atu terā tumu parau, tei roto noa na te tuatāpaparaʻa, te mea pāpū ra, te parau o te nūnaʻa nō Moʻorea, e te parau o te tāʻatiraʻa i Moʻorea, ʻaita tōna manaʻo i niʻa i terā mau tumu parau e hahi noa iti, hiti noa aʻe, tē vai noa ra, e mai te peu noa atu, e mana anaʻe mātou, e haere hoʻi terā tumu parau i niʻa i te ʻāparauraʻa mea pāpū tēnā. Rahiti, mai te peu noa atu paʻi, ʻia tae te hōʻē taime tāfifi noa atu paʻi o te mataʻi, ʻua ineine ʻoe nō te amo i te tiʻaraʻa i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, nō te taʻitaʻi atu te reo o te nūnaʻa Pōrīnetia i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture? ʻO te ʻoe taʻata tāiʻa vau. ʻIa haere vau e hopu raro aʻe te moana, tō te moana hōhonu paʻo. ʻUa ʻite maitaʻi au e aha tāʻu fā, e aha te mau ʻohipa e tiʻa ʻia rave nā mua, e i muri mai, e aha te mau ʻohipa e nehenehe atu. E roto te mau ʻohipa atoʻa tāʻu i rave, roto te oraraʻa tōtiare, roto te oraraʻa o tāʻu ʻohipa nei, ʻua ʻite maitaʻi te ʻohipa tāʻu e haere, te vāhi tāʻu e haere, ʻua ʻite au e nō te aha, e tāpeʻa hoʻi te ʻāveiʻa. ʻUa anihia mai, e amo mai te tiʻaraʻa mono, e tāpeʻa hoʻi tēnā parau, ʻua faʻaineine aʻenahia, e te taime mai te peu noa atu e anihia, e rave, e amo mai hoʻi terā tiʻaraʻa, e rave atu hoʻi vau, mā te ʻoaʻoa, nō te mea e nehenehe te parau o te mau motu atoʻa o te tuhaʻa mātāmua, i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, turuhia e nā taeaʻe o nā tuhaʻa toʻopiti. E aha te mau ʻōpuaraʻa mātāmua roa paʻi mai te peu noa atu paʻi, Manuia? E aha tā ʻoe, i roto i tō ʻoe feruriraʻa, tā ʻoe ʻōpuaraʻa mātāmua roa e taʻitaʻi atu i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture? Haʻamanaʻo noa hia, ʻua ʻōfatihia teie pae matahiti, ʻua maʻitihia teie nā ʻiriti toʻotoru, nō te tahi parau fafau, nō te tahi ʻohipa, ʻua haʻamata maitaʻi rātou, e tē tītau nei au te huiraʻatira ʻia taiʻo mai rātou i te parau i matara mai i roto ia Radio One, i niʻa i te pūʻohuraʻa o tā tātou mau député, te ʻohipa faufaʻa tā rātou i rave, e tiʻa nā mua roa e pūʻoi te mau ʻohipa i ravehia, pae ʻau nō te ʻātōmī, pae ʻau nō te pārururaʻa i tā tātou mau rave ʻohipa a te hau farāni, tā tātou mau tamariʻi atoʻa, tei reva i Farāni nō te rave tā rātou tau haʻapiʻiraʻa. ʻIa tae ānei te taime e tiʻa ia rā faʻahoʻi ia rātou, e tae noa atu te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa. I roto paʻi i tā ʻoutou mau rururaʻa, huiraʻatira, e aha te mau manaʻo rarahi i matara mai, mai roto mai te huiraʻatira? Teie hoʻi e parau nō te oraraʻa o te mau mahana atoʻa, te parau rā o te fenua, e te parau o te pārururaʻa ia i te parau nō te ʻohipa i niʻa i tō tātou fenua, terā te mau tumu parau e faʻaroʻo pinepinehia i roto i te mau tere atoʻa, i roto i terā tuhaʻa. E tā mātou e ʻoaʻoa nei, nō te mea ʻua ʻite maitaʻi ia mātou, ʻua maʻitihia rātou toʻotoru i niʻa i terā mau tumu parau, ʻua haʻamata maitaʻi rātou i te rave i te ʻohipa i niʻa i terā mau tumu parau, e tē pūʻoiʻoi noa ra rātou, e tā mātou e ani, e ani e te huiraʻatira turu faʻahou mai, ʻia nehenehe rātou e faʻahope roa teie ʻohipa. Nō te aha, e Rahiti, 20 tetoni terā e toe ra, nō te aha e tītauhia teie huiraʻatira e māʻiti mai iā ʻoe? Te tiʻamāraʻa e haʻamata ʻoia, ʻia rave anaʻe te taʻata i tāna iho faʻaotiraʻa, mā te faʻaroʻoroʻo i te parau, mā te tītiʻa i te parau, e mā te feruri maitaʻi e aha te maitaʻi nō tōna fenua e tōna parau. E piti ʻaveiʻa e fā mai i mua ia tātou, mai te peu mātou, tō mātou pae, e toru ia député tē tiʻa mai nō te pāruru i tō ʻoe iho parau, ʻo ʻoe te nūnaʻa māʻohi, ʻo ʻoe te tama ʻenana, ʻo ʻoe te tamariʻi Paʻumotu, e tiʻa ia tātou, mai te peu ʻua tū tō tātou manaʻo, e rave tiʻamā tā ʻoe faʻaotiraʻa te nūnaʻa ē. Māuruuru maitaʻi e Rahiti Buchin nō teie mau haʻapāpūraʻa, ʻaita atu tā mātou e poroʻiraʻa ia ʻoutou pāʻatoʻa, ʻoia hoʻi, faʻaitoitoraʻa ia, i roto i te māʻitiraʻa e fātata mai ra. Terā mau mahana te atoʻa parau e ʻōpani roa i tā tātou ʻapi nō teie māʻitiraʻa ʻiriti ture. Taui roa tā tātou parau, mai tei mātauhia hou aʻe te heiva e te mau tūʻaro māʻohi ʻa ʻiritihia ai i te ʻāvaʻe Tiurai, e faʻaineinehia te hereraʻa tapu o te umu tī i te tahua nō Mahana Park i Paʻea, tuhaʻa ʻohipa teie haʻapaʻohia mai, mai tei mātauhia i te mau matahiti atoʻa, e te tahuʻa ra ʻo Raymond Graff. ʻUa ineine te mau mea atoʻa, tā tātou e faʻaroʻo mai tōna mau manaʻo, e tupu teie faʻanahoraʻa, ananahi e pō. Mea faufaʻa te rahi nōʻu. Manaʻo vau nō te nūnaʻa atoʻa, nō te mea hōʻē anaʻe umu tī teie e ravehia ra te matahiti. Nō te ʻohipa rahi, nō te ʻāmuiraʻa te mau parau ʻohipa hinaʻarohia ra nō te umu, te ʻōfaʻi ʻāpī, tāpū ānei te vāhi e ʻaito, te haʻaputuraʻa te nīʻau, heruraʻa te ʻāpoʻo, e rave rau noa atu ā, manaʻo e faufaʻa rahi. Mau pāpū maitaʻi au, tē tīaʻi ra te nūnaʻa, teie taiʻo mahana ananahi, e tae mai rātou mai te mau matahiti atoʻa, hōʻē taime te matahiti. Haere mai rātou, e ʻai rātou terā huaʻai tapu moʻa, e oti faʻatupu atu e tā rātou e ufe, e mea rahi te hoʻi mai, faʻaʻite mai, tahuʻa nui, ʻua manuia tāʻu e ufe. ʻUa atoʻa e vau nō rātou, e tae atoʻa mai ananahi pō, mau parau vahine ʻo tei taoʻahia, teie maʻi māriri ʻai taʻata, mea rahi mau matahiti, ʻa pae, ono matahiti teie nei, mea tāmau teie mau māmā haere mai nei, tē ʻitehia ra hōʻē maitaʻi i roto ia rātou, nā roto te auahi moʻa, nehenehe atoʻa ʻia tauturu atu te reira mau taʻata tō tātou, ʻo tei pae, ʻo tei taoʻahia teie nei maʻi. Terā hoʻi nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa, tē piri mai ra te tataʻuraʻa ʻori e te hīmene nō teie heiva i niʻa i te tahua Tuatā, nō teie matahiti nā te pupu tamariʻi Tuhaʻa Pae nō Mahina, e ʻiriti teie tataʻuraʻa tārava Tuhaʻa Pae, ʻua tāpaʻo mai rātou i te tumu parau ʻo Haʻamaiterangi, e vahine teie e toru ana tītī, ʻo tā Mere Teato i haere roa atu e tāviri mai nō tātou. Te tāpū rāʻau, te ʻapu pāhua, mau rāveʻa teie tā te pupu hīmene tamariʻi Tuhaʻa Pae nō Mahina e faʻaʻohipa nei nō te haʻafaufaʻa te pātautaʻu nō rapa. ʻUa tītau ʻo Viviane ʻia hīmene atoʻahia te hīmene nā roto i te reo rapa. I teie mahana, mea iti roa te mau tamariʻi e paraparau ra i tō rātou reo, e rāveʻa teie nā mātou, pāpaʻihia mau hīmene atoʻa nā roto i te reo rapa, rāveʻa teie nā mātou nō te haʻapiʻiraʻa ia mātou nāhea e paraparau nā mua roa, hou tā mātou mau tamariʻi ʻa haʻapiʻihia ai. ʻUa tae atoʻa mai ʻo Pierrot Faraire, raʻatira o te pupu Tamarii Rapa, tē tataʻu atoʻa nei i teie matahiti. Nāna i pāpaʻi i te tumu parau a te pupu Tuhaʻa Pae nō Māhina, faʻanahoraʻa i faʻatiʻahia mai tei pāpaʻihia i roto i te tāpura. ʻUa tāparu mātou iā Pierrot nō te mea e taʻata tumu teie nō rapa. ʻA tahi roa, e mea here roa nāna tōna reo, e tōna ʻāʻai. Tei mai nei te parau kūsai ʻia haere mai tauturu. ʻOia, ʻia haere mai tauturu, tauturu i te fētiʻi, tauturu i te parau rapa. Parau rā, e ua atoʻa fētiʻi nā mātou. ʻUa parau rā vau iā rātou ē, ʻia manuia hoʻi paʻi te mea pūai, que le meilleur gagne. Faʻaitoito, faʻaitoito, ʻia ʻōna, faʻaitoito, hinaʻaro rātou i te rē. Mātou atoʻa, hinaʻaro atoʻa mātou i te rē. Nā te tōmitera e hōti, ʻia atu ia. Toru tītī teie e faʻahōhoʻa nei i te tītī hotu fenua, te tītī hotu moana, e te tītī hotu raʻi. Teie te ʻāʻamu tā te pupu Tamariʻi Tuhaʻa Pae nō Māhina e hīmene mai i te pō mahana 4 o te 4 nō Tiurai. Terā mau hope roa tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa maʻa taime i te ʻātena Milcam nō tā tātou veʻa reo farāni, mai te peu hoʻi mā te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ānepō. ʻIa aroha, ʻia rahi pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.